Vise-Ministru Saúde hateten, governu sei kontinua harii sistema saúde ne'ebé di'ak no besik liu ba povu. Iha selebrasaun Loron Nasionál Saúde ba dala 11, ne'ebé selebra iha munisípiu Viqueque, Vise-Ministru Saúde Asuntu Fortalesimentu, José dos Reis Magno afirma, Loron Nasionál Saúde mak loron ba pesoál saúde sira atu halo reflesaun ba sira-nia servisu, nune'e bele hadi'a di'ak liután atendimentu saúde. Governante ne'e hateten, governu sei esforsu nafatin atu harii sistema saúde ne'ebé di'ak liu, modernu no servisu besik liu ba povu. Loron ida-ne'e la'ós de'it loron atu halo festa. Loron ida-ne'e mak tempu atu ita reflete. Tempu atu fó rekoñesimentu. Importante liu hotu, tempu atu renova ita-nia kompromisu atu servisu ba saúde povu Timor-Leste. Ita selebra ema sira ne'ebé dedika sira-nia moris tomak atu asegura ema nia saúde no salva ema seluk nia moris. Ita selebra rezultadu ne'ebé Sistema Nasionál Saúde konsege ona. No ita reafirma ita-nia hakarak atu kontinua harii sistema saúde ida ne'ebé forte liután, modernu liután, justu liután, no besik liu ba povu. Prezidente Autoridade Munisípiu Viqueque agradese ba prezensa servisu saúde iha munisípiu Viqueque, tanba bele rezolve problema saúde iha munisípiu ne'e, liuliu kuidadu saúde primária ba komunidade sira. Ita-nia profisionál saúde sira, sira la hatene loron, la hatene kalan hodi serví nia maun-alin sira. To'o loron ida, sira mós sei fila fali ba iha sira-nia fatin. Ida-ne'e atu hatudu katak servisu Ministériu Saúde nian ne'ebé maka iha munisípiu Viqueque, ita dehan sira mós la hatene kalan, la hatene loron. Iha selebrasaun Loron Nasionál ne'e mós, Padre Pároku Nossa Senhora da Conceição Viqueque husu pesoál saúde sira atu halo atendimentu ne'ebé di'ak liután ba komunidade sira ho fuan no domin. Hanesan ohin ha'u dehan iha ha'u-nia reflesaun sira, ita buka atu servisu ho domin. Tanba ho domin maka ita bele halo buat hotu-hotu ba ita-nia maun-alin sira. Tanba ita bele dehan katak moris ida ne'ebé ita iha ne'e mai husi Maromak. I Maromak kontinua nafatin fó salvasaun ba ita, fó nafatin grasa ba ita, liuhusi ita ho ita, pesoál sira ne'ebé servisu iha saúde, atu tau matan didi'ak ba ita-nia maun-alin sira ne'ebé moras. Ha'u hanoin ho selebrasaun ida-ne'e bele hametin liután espíritu ida, fó an tomak atu serví didi'ak ita-nia maun-alin sira iha área saúde. Iha loron dahuluk selebrasaun Loron Nasionál Saúde ne'e, hala'o marsa saudavel, kontinua atividade desportu, no ikus taka ho misa agradesimentu iha Igreja Nossa Senhora da Conceição, munisípiu Viqueque. Dilma Suzeti, GMN.